Ginoo alang sa paghalad no sa usagan ng bahay. Yes, God, mahalad kami ang pagdalong kami. I will not offer anything. Yes, God. Bilangan ka. Nagalaman kini og praise yun. The Lord be the earth, the heaven, the hills, and the sea. Then He created the sun and the stars, the land, the birds, and the trees. Give the creatures the creatures and taught them to live by His strength. Then as He rested, the Lord sanctified the seven days of man. More than the image of His Maker, man shall be made of His own. But because you're nothing more than human, sometimes we stumble, sometimes we fall. The world was so bright, perfection was there for all men. So pray and believe in the Lord's whole life, and will have perfection again. More than the image of His Maker, man shall be made of His own. But because we're nothing more than human, sometimes we stumble, sometimes we fall. The world was so bright, perfection was there for all men. So pray and believe the Lord's all right, and will have perfection. Praise God. Amen. Kanilot sa kanta no. Ug ako gihangyo si Brother Pedro Milihor alang sa pagampo sa halap. Dalay mo ikaw ang mga naragito ni kakta sa tuhon Lord or papuntakon. Yung Diyos, mga naragito ni na papuntakon, nagdala kami sa among bahin, kapuno o mga kalag diya sa mahal ng mga kabayan. Sa Ginoo Lord, ako nag-aampo, imo kini panalangin. Nga kini magamit kini sa pagpanapat sa inyong kausap. Yes, amen. Dalay ko ikaw sa way katapusan. Salamat Lord, nga bisan pa sa mga pangita sa imong mga katawan, nga sila may pahin ngayon, may pati o may pahin nga diha kanina nila. Lord, ini ka puntakon, Bulat kami sa imong panalangin ng bendisyon. Imunan panalangin yan. Kumanay mo ni pronounce Ginoo. Ikaw mo na panalangin.
sa mga kamot nga mga manghuntagon. Yung sa kining kamuntagon,